aborokigwa nigo bagendete kwiroberia asa amatemu amanene amatemu y'ekirasi kia grade 6 ekirasi kia 5 na 3 nabo igwe ekirasi gia 12 esukuru y'oboroso ya Ibara nabo igwe ya secondary ya Ibara ime county ya Nyamira nitukolera lero nigo baligania omoyega gose amasabo ase okuyaligani bene asa amatemu alebosio gokwana omwalimu omonene bw'esukuru ya secondary ya Ibara nigo aene kibuna mbero berete bene ase amatemu amanene nabo igokogania abayiboli koligereria aborokiwa babo nabo igokobasomia chimbwa chindunge muri kicho Job Maangi no roboti oruo amasabo nensemo eyemo yokwyaligani ase kende gionsi ase obogima. Thank you for the abundance of your presence in their lives these past years. Aborokigwa na abayiboli besukuru y'oboroso Ibara ne secondary mbakora amasabo erinde kweroberia ase amatemu a KCPE, KIPSEA na KCSE. We wish you well, our candidates, and success in your coming exam. Omworokia omonene bw'esukuru ya secondary ya Ibara Richard Nyakundi nateba bunambero betiboikeranu naende mbaligeti gokora buya ase amatemwa y'omwaka oyo twachakireta amabati lakini nyasaye otokonyire twanyare kwagache chi building moroche chira around this time mwena taitengira abana 20 lakini ntokagitanga abana 15 mbajoini university na into school ya itekine rero twatwarira amasabo twasabira abana aborokigwa besukuru yumbate babunambale nobolemu bunamba chigokora buya asengencho babeire bagokora omokia kuwa nikitumia vitabu vingi vya marejeleo na kufanya consultation kwa walimu. I'm a candidate of this school and I'm well prepared for the forthcoming exam. Abayiboli mbasege chokoleta abana ase sukuru eyo elinde gokinia ekerengo ge sukuru eyo sukuru eye na nyetogiri mono sukuru eye yarura atambe basabera abayiboli ba minto tomenta abana bange bache se sukuru eye gere sukuru eye imoke igoro ntoko ja kogenda are kabisa sukuru ya change ne setore ensemo yaborokia mbate babuna babere bakwaligania aboroki gwo buya ase igombale no gosemeria bunamba chigokora buya ntole no gosemeria bunamba toimoki igoro mono kubwa ba last year na bana babwa tomoki na ende babwate discipline skuru yeito ne skuru ye Kristo ensemo y'omotimoko bw'omwaka oyo abayiboli mbasege tokolenda abana nako basemya gokora omokia ase chisemi egento ngosaba abayiboli into abana mutwaira abana ba assignment orendo omwana engakiene entambe omorende kwa muguide kwa ranki agokora onye nchuma piri gose chuma mosi mwenda nere kanisa yaboroki gosaberwa bono ikigetigalete no gokora amatemu elinde baikiranie kugani kwabo ase obugima korwa ase sukuru ya Ibara Kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.